皆さんこんにちは。チベット This Week へようこそ。こちらはチベットテレビの天神ラックフェルと申します。チベットダライラマ法そして CTA に関する1週間のニュースをお送りいたします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法は慈悲のリーダーシップサミットに参加しました。ダラムサラで第4回インド青年研究者会議が開催されました。CTA は初のデジタル戦略開発会議を開催しました。在米チベット人らはアメリカ合衆国各地でチベット理解のためのイベントなどを行いました。10月18日火曜日から2日間、ダライラマ法皇は公邸の謁見室で世界各地から集まった15人の若いリーダーらと対談しました。法皇は人類は共に生きなければならず、若者はそのために非常に重要な役割を担っていると、人類の一体性、生族主義、そしてリーダー主義の育成の重要性を強調しました。Younger generation till the global warming reach such stage, whole world burning, till that day youth have very important role. I always feel now we should look past on, I say, believe or concept my nation, their nation. Now that gone, we have to live together. I always say 7 to 8 billion human beings, we are same. Only this world is our home. So now, no use to think my nation, their nation, and fight and create army, weapon. That's old thinking. Now we have to think we all human brothers, sisters. We have to live on this planet together. So I firmly believe now we really need concept oneness of 7 to 8 billion human beings. We are the same. We are actually human brothers, sisters. 法皇の古くからの友人で心理学、精神医学の教授であるリチャード・デビッドソン博士が司会進行を務めました。この対話はタラ・バネット・ゴールドマン氏とダン・ゴールドマン氏の共同企画で、ゴールドマン氏らは法皇とオンラインで短時間の交流を行いました。10月10日月曜日から3日間、ダラムサラのサラカレッジでチベット政策研究所主催の第4回インド青年研究者会議が開催されました。会議のテーマは、チベットとヒマラヤで南アジアの若手インド人研究者が集まり、チベットとヒマラヤ地域に関する研究者成果を発表しました。会議はチベット亡命議会の憲法ソナンテンベル議長による開会の挨拶で始まりました。議長はチベットの世界的な重要性を強調して、また中国による誤解を招くような歴史対話に抵抗して事実を示していくことが不可欠であると述べました。
シキム大学の前副学長でタンカーバードゥル・シュッパー教授は、若い世代がチベットの大義に責任と関心を持つことが強く求められていることに触れました。会議では35人の学者が国家と安全保障、チベットと西ヒマラヤの関係、東ヒマラヤの仏教と文化、亡命チベット社会におけるフリーチベット運動、トランスヒマラヤ豪族の生態学、開発、気候変動、貿易、そして交流などさまざまなテーマで講演を行いました。10月14日金曜日、憲法ソンナムテンベル議長はチベット亡命議会を訪問した在インドチェコ共和国大使のエリクスカ・ジゴバ博士を歓迎しました。中央チベット政権は10月21日木曜日、初のデジタル戦略開発会議を開催しました。ペンバスリン出席大臣は、若いチベットのコンピューター専門家を参画させて、中央チベット政権の仕組みや機能をデジタル化し、将来向けの持続可能なものとするという内閣の提案に共感しました。For a sustainable future of the digital structure, digital operations and management, we will have a core team in the Tibetan Computer Resource Center by not necessarily increasing the number of civil servants, while we seek cooperation from the younger generations of Tibetans to use their skills. So this will be an approach where we will be involving a lot more younger generations of Tibetans to be in a position to work with the CTA. At the same time, CTA will exercise its role in looking after all that through them. So this will have multi-effects at all levels. 2日間のパンダミックでは、中央チベット政権の IT インフラとセキュリティ、IT 政策とガイドライン、e ガバネンス、電子政府に関するプレゼンテーションが行われました。会議には CTA の各部門からの立ち会い人に加え、コンピューター、IT 関連企業や学術専門家からの数名が参加しました。ペンバスリン出席大臣は20日木曜日、中央チベット政権の教育ツアーに参加したデイリージャーナリズム学校のジャーナリスト志望のグループに対して講演を催しました。学生たちはチベットの政治的な現状、インドとチベットの関係の始まり、チベットにおける仏教の出現と拡大、チベットの気候危機がチベットを水源とする川を共有する国々に与える影響など重要なテーマについて説明を受けました。ペンバスリン出席大臣と中央チベット政権の代表団は10月19日火曜日、ベルギーとスウェーデンでの公式訪問を終えました。10月13日木曜日、ペンバスリン出席大臣、情報国際関係省のノルテンローマ大臣とチベット人国会議員らで構成された CTA 代表団は、ブラッセンのフリート・リヒ・ニューマン自由財団事務所開催の関係昼食会に招かれ、EU のチベット関連団体のメンバー、欧州議会議長、Responsible for Human Rights and Democracy の副学長、自由との関係者かつ海外支部の人たちと会見しました。代表団はブラッセンの新聞社のインタビューを受けて、ベルギー政府の役人と会い、ゼロコロナ政策の下でチベットで行われているチベット人の弾圧、集団 DNA 採取、中国当局による植民地さながらの寄宿学校運営、信仰の自由の侵害など差し迫った人権状況について解説しました。スウェーデンではペンバスリン出席大臣がスウェーデンの国会議員、政府関係者、シンクタンク、メディア、国際開発機関、チベット人、チベット支援者らと会談してチベットの問題に取り組む上でスウェーデンと EU の協力を強化することを発表しました。先週、在米チベット人らはアメリカ合衆国連邦議会会員を訪問し、ダライラマ保護の米国連邦議会名誉横断勲章授与記念日を祝うチベットフェスティバルを開催して、チベットに関する認識を積極的に広めるべく努めました。先週、北米のチベット議会議員トゥンルプ・ツェリン氏とマサチューセッツ州を拠点とするチベット協会の代表らは、チベット問題をサポートする法律を導入した自分若が版
下院議員への感謝を示すために彼の事務所を訪れました。10月13日木曜日から3日間開催された2022年インディアナポリス国際ファスティバルにはチベット人やそれ以外のボランティアのメンバーらが参加しました。ボランティアメンバーはチベットに関する一般的な情報やチベット独自の芸術や工芸品に関する情報ブースを設置して手作りの工芸品などを展示しました。インディアナ州に住むチベット人は初めてこのフェスティバルが開催された頃から参加しており、以前はチベットブースにはダライラマ法皇の兄である故ダクセルムチェが共同設立した NPO International Tibet Independence Movement が運営していました。現在チベットブースはインディアナ州のチベット人コミュニティによって運営されており、オハイオ州とケンタッキー州のチベット人も参加しています。在米チベット人たちはダライラマ法皇の米国連邦議会名誉黄金勲章授与記念日15周年を2日間にわたって祝いました。バーモント州、インディアナ州、ケンタッキー州、オハイオ州、ワシントン首都圏、ワシントン州、ミネソタ州のチベットアメリカン財団、オンタリオ州カナダチベット協会、北カリフォルニア、シカゴのチベット人同盟などチベット人コミュニティのメンバーを中心としたおよそ10のチベット人協会がこの日を祝いました。ダライラマ法皇は絶えることなく平和と自由を提談し続ける人物であり、非暴力の推進と人間の基本的な価値の育成に大きく貢献したとして2007年10月17日に米国連邦議会名誉黄金勲章を授与されています。皆さん、今週のニュースはこれで以上です。ご視聴どうもありがとうございました。皆さんにとって今週も良い1週間になりますように。はい。